Halo abang-abang mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. R ili keke like SAH rere sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Udah, gua aja interogasi ah. Lu orang mana, Bang? Saya warga baru, Pak, yang kontrak di kontrakannya Bang Doer. Yang bener lu, ntar gua telepon Doernya nih. Nah, iya, Pak. Telepon aja, biar dia kesini, Pak. Telepon, Den. Buset. Yaudah, gua telepon lu. Buset dah, bocah beli rokok kemana sih ya? Kagak balik-balik. Wah, di Pogo ini mah. Apa? Apaan, Mang? Nora lu, bahasa Jaksel itu, Meng. Iya, artinya apaan? Dah. Lah, dah udah. Gua tiba ngikutin doang. Meded. Wah, pas bener. Ayo ngikut gua, Uk, Meng. Ngikut kemana? Amul ditangkep pono, gara-gara anunya janda dicolong. Anunya apaan? Kalau ngomong bibir buka dulu ngapa? Biar danta, dah. Udah yuk, kasihan Diono. Saya kagak ngikut, Mang. Saya masih nyari kenek. Iya udah yuk. Beneran, Pak, saya kagak niat nyolong. Saya pengen ngintip doang, sumpah dah. Iya, abis ngintip ngajut orang, lu colong buat bahan conglai di kontrakan, ya kan? Ngaku lu. Kenapa pasal berlapis ini lu? Kalau begini. Lah, kan saya kagak nyolong, Pak. Kajutnya no salahin, yang nyangkut sendiri. Udah caranya kagak masuk akal alasan lu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngapa ini mulanya, Mang? Ngintip janda kontrakan Haji Roma Liwer, terus kajutnya dicolong sama dia. Buset, lu yang beneran lah, Mul. Tapi jandanya cakep kagak, Mul? Cakep, Bang. Gua aja sampai terspontan melihatnya. Iya, orang gila dasar. Mulyono, lu baru tinggal di sini aja udah bikin ulah. Apalagi udah tinggal lama lu di sini. Resah warga kalau ada lu, Mul. Iya, maaf, Bang. Habis ya, saya hilap, Bang. Hilap sih hilap. Rokok gua mana ini, meded? Astaga, Dragon. Belum selesai beli, Bang. Ntar dah, habis ini. Udah, jadi gimana ini? Wer, mau panjang apa mau pendek nih urusan? Udah damai aja, Mang, damai. Emang paling enak, Wer, damai. Apalagi kalau ada duitnya. Damai banget udah hidup. Udah, damai kok ke duit-duit, Mang. Bocah, bibir doang gede ini dia. Otaknya seupil. Lu kudu paham, Wer, makna dan esensi dibalik kata damai dan duit. Udah tahu doer polos. Orang mah langsung aja ke intinya, Mang. Dah. Lagi enak gua, masih ada Milan di belakang. Ilok denger dia di belakang. Ya, kagak tau-taunya lu. Gimana, Wer? Paham kan? Lah, kagak. Emang lu ngomongin apa dari tadi? Lu disuruh nebus mul biar urusannya langsung kelar, meded. Buset, dikata beras kali ditebus. Berapa emang nebusnya? Jangan kenceng-kenceng apa, Wer? Malu, Wer, banyak orang. Gope aja, gope. Buset, kagak. Gocap aja nih, gocap. What? Gocap? Bibir berdudak. Masih untung lu kena gope. Kalau udah masuk persidangan mah kagak dapat duit gope buat nyogok jaksa. Mau lu ngeluarin duit semiliar. Wah, parah lu, Mul. Gara-gara lu, gua keluar duit gope. Udah tinggal gratis di kontrakan gua. Malah nyusahin. Kecewa gua sama lu. Udah bawa aja, Mang, ke kantor polisi. Lah, Bang, jangan, Bang. Buset. Dah, udah dikasih enak, maunya yang susah. Udah sini 200 aja. 200. 300 meded. Yelah, daripada kita ribet ngurus ke kantor polisi, mendingan 200 aja sini. Nih 200. Udah yuk, balik. Ya, jadi orang cepet dah. Udah sono lu, balik. Ya, Bang Doer marah ini sama gua. Aduh, bagaimana ini ya? Mau tinggal di mana gua kalau Bang Doer kagak mau nampung gua lagi? Gua kudu minta maaf ini sama dia. Bah, mana macam pula ini? Sudah pindah ke aki-aki, tapi sama saja tidak mau menembak. Alamak, masih 3 terus seketernya. Nah, tembak lagi, tembak. Astaga Dragon, kenapa 2 terus tembakannya? Tidak malu kau dengan kali 1000? Dasar pede bah. Wah, kenapa Bang? Rungkan? Iya nih, masa aku main di bed besar dia tidak berani menembak? Tapi giliran aku pasang di bed kecil, dia baru mau menembak. Itu juga cuma kali 2 dan 3. Sekalinya ditembak kali 25, dia tidak kena. Sialan kan? Kagak tahu triknya berarti lu Bang. Bah, memangnya harus pakai trik? Tahu dari mana kau? Tahu dong, percuma saya 5 tahun di Kamboja. Ngapain kau di Kamboja? Jualan telur gulung. Ya jadi admin slot lah. Wah, yang benar kau. Berarti kau tahu pola Maxwin. Udah di luar kepala itu mah. Ya sudah, ayo ajari aku. Ntar dulu dah. Saya mau nyari Bang Doer dulu Bang. Ah, sudah nanti saja. Ini dulu ajari aku. Nanti kalau Maxwin, aku kasih kau uang dan rokok. Serius Bang? Serius lah. Yaudah, abang depoin dulu 500.000. Ntar saya bikin 50 juta. Wah, ini aku suka. Yaudah, aku depokan dulu. Mana macam pula kau? Katanya tahu polanya, tapi kau gak naik-naik, malah turun saldoku. Sabar abangku. Ingat kata Jamrud, berakit kita ke hulu, berenang ke tepian, berurung ke dahulu, baru masuk kemudian. Ah, persetan dengan kata-kata. Sudah cepat, buktikan kalau kau benar-benar 5 tahun di Kamboja. Oke, saya buktiin. Nih, perhatiin baik-baik ya. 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 Wer, lu yakin nggak mau ngusir Mul dari sini? Baru tinggal di sini aja, udah bikin rusuh dia. Habisnya gimana nya? Kasihan dia, anak yatim piatu. Cariin kerjaan makanya Wer, biar dia ada kesibukan. Udah Wer coba, tapi dia belum maunya. Buset dah, makan doang itu bocah berarti maunya. Giliran suruh kerja, kagak mau. Kagak demen banget gua bocah begitu. Mendingan gua miara kambing, ketahuan bisa beranak. Entar juga dia mikirnya, udah gede ini. Bibir, orang ada 2 tipe. Yang pertama, orang punya pikiran. Yang kedua, orang kagak punya pikiran. Kalau Mul termasuk orang kagak punya pikiran, bagaimana yo? Iya juga ya. Yaudah, besok gue suruh nyari kerja dah dia. Yaudah dah, gue mau olahraga malam dulu dah. Olahraga malam? Emang ada ya olahraga malam? Kagak paham gua. Alamak, mana macam pula kau? Katanya alumni Kamboja, tapi kau rungkan. Mungkin belum hoki Bang malam ini. Kita coba malam berikutnya ya. Yaudah, kalau gitu saya mau tidur dulu Bang. Udah ngantuk saya. Hei, ini bagaimana? Ngakunya mantan admin selot, tapi tetap saja rungkan. Persetan dengan bola-bola. Pede kau Mulyono.